A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo yietc zungv se daaih yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux ndau wuov m'jangc dorn gamh nziex nyei jauv oc, fai mbuo nyei m'jangc dorn gamh nziex nyei sic. Mbuo zuqc weic ninh mbuo gamh nziex nyei jauv daux gaux. Mv baac jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mangc gaax mbuo tengx mbuo weic bun mbuo sin zaangc henv diqv dien se, se gorngv mbuo oix bueix njormh, jaa-ndaangc mbuo oix njormh nyei ziangh hoc, meih mbuo nyei coux huin zuqc haaix bung yie mv hiuv, mv baac se gorngv maaih njongc oc, se gorngv coux-hlen naetv jienv njongc, fai mbuo nyei nzuonx dauh wuov bung fai coux-dueiv fai naetv jienv nor, mbuo taanx mbuo ganh mingh fatv nyei liuz aeqv, zorqv mbuo nyei zaux, mbuo bueix jienv liuz zorqv mbuo zaux cau daaih liuz aeqv, buangc jienv wuov njongc oc. Buangc jienv njongc naaic 10 buon fai 15 buon oc, za'gengh maaih ziangh hoc fai zoux mv duqv ndongc naaic lauh nor, 5 buon yaac duqv. Mv baac se sung dangh nor maah. Ndongc haaix sung mv duqv lauh, mv baac mbuo sung dangh. Weic haaix diuc mbuo zuqc zorqv zaux sung faaux gu'nguaaic njongc mingh buangc jienv? Weic zuqc mbuo mienh aah, yiem mbuo lungh ndorm jiez sin daaih, mbuo jiez sin, mbuo daaih souv mbuo zueiz, jiex mingh jiex daaih naaic, mbuo nyei zaux ziangh hnoi nyei yiem jienv ga'ndiev ndau yangh sengx jienv mbuo ganh nyei sin oc. Mbuo nyei zaux zuqc sengx mbuo nyei sin nyei hieh dauh. Ndongc haaix hniev ninh yaac zuqc tengx mbuo bouh jienv zaangv jienv mbuo nyei sin. Weic naaiv se gorngv mbuo aengx zoux gong hniev, aengx nyiex ga'naaiv, nyiex gu'nguaaz, mbuo hniev nyei ga'naaiv yietc zungv naaic zaax njiec mbuo nyei zaux nzengc. Liuz mbuo ziangh hnoi yangh jauv maaih deix naaic mbuo gengh mv maaih ziangh hoc zueiz. Zueiz nyanc hnaangx naaic zueiz dangh hnangv, aav dangh mbuo jiez sin mingh zoux gong mi'aqv. Weic naaiv mbuo nyei zaux oix zuqc hitv kuonx, ninh qiemx zuqc hitv kuonx. Nziaamv yaac njiec mingh camv haic naaic, mbuo bueix nyei ziangh hoc mbuo zorqv zaux liepc faaux gu'nguaaic njongc hlang nyei buangc jienv, bun nziaamv ninh aengx haih daaux nqaang faaux oc. Liuz mbuo seix nanv mbuo nyei cing-hui nor, bun ninh nyormh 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 liuz zoux liuz kuh yiem nyei. Weic zuqc nor gorngv taux mbuo mienh nyei mba'nziu se longc jienv. Da'yietv se mbuo nyei mba'nziu dongh wuov yiem jienv mbuo nyei la'kuotv nqa'haav naaiv, mba'dauh naaiv oc. Mv baac aengx da'nyeic norm hnangv mba'nziu nor longc jienv se mbuo nyei cing-hui mv aax orv naaiv. Ninh se benx yietc ndunh orv nziu dongh wuov zanc-zanc tengx mbuo fongv, tengx mbuo cuix mbuo nyei nziaamv mingh gormx mbuo nyei sin. Weic naaiv mbuo zuqc goux mangc mbuo ganh buangc dangh liuz kuh yiem, njang ndorm jiez sin daaih yaac za'gengh haiz kuh yiem fong nzengc oc. Hnangv naaic mbuo longc diqv dien ziangh hoc weic goux mangc mbuo ganh nyei sin zaangc. Mbuo nyei sin zaangc se tengx mbuo, bun mbuo haih zoux cuotv ziex nyungc gong. Weic naaiv mbuo goux deix mbuo ganh se gauh longx oc. Mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mbuo loz-hnoi yietv laanh yietv bung, weic Tin-Hungh duqv meih daaih longx. Yie gengh zunc hnyouv hnamv meih, meih gengh zunc hnyouv nyei fai? Yie mbuox meih, yie yietc liuz longx, yie zunc hnyouv yietc liuz hnamv meih. Ih hnoi yie gengh gorngv zien, mbuo i dauh gengh benx yietc dauh. Mbuo i dauh ih hnoi gengh benx yietc dauh. Yiem Tin-Hungh bun daaih, gengh meih haih bun nqoi i dauh. Mbuo juangc jauv yangh daaih gengh lauh, mbuo i dauh mbuo za'gengh hnamv. Mingh haaix mbuo yaac juangc jauv, caux yie gapv benx yietc dauh. Mbuo loz-hnoi yietc laanh yietc bung, weic Tin-Hungh duqv meih daaih longx. Yie gengh zunc hnyouv hnamv meih, meih gengh zunc hnyouv nyei fai? Yie mbuox meih, yie yietc liuz longx, yie zunc hnyouv yietc liuz hnamv meih. Ih hnoi yie gengh gorngv zien, mbuo i dauh gengh benx yietc dauh. Mbuo i dauh ih hnoi gengh benx yietc dauh, yiem Tin-Hungh bun daaih, gengh meih haih bun nqoi i dauh. Mbuo juangc jauv yangh daaih gengh lauh, mbuo i dauh mbuo za'gengh hnamv. Mingh haaix mbuo yaac juangc jauv, meih caux yie gapv benx yietc dauh. Meih caux yie gapv benx yietc dauh. Meih caux yie gapv benx yietc dauh. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux mbuo zoux m'sieqv mienh, mbuo zuqc weic mbuo nyei m'jangc mienh daux gaux. Ih hnoi mbuo gorngv taux tengx ninh mbuo daux gaux taux ninh mbuo gamh nziex nyei jauv. Maaih haaix nyungc ninh mbuo gamh nziex? Yiem naaiv baamh gen se maaih ziex nyungc gamh nziex nyei sic. Mbuo hnamv longx nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mv gunv haaix dauh yaac baac mbuo maaih gamh nziex nyei jauv. Se gorngv mbuo mv jangx taux gorngv maaih haaix nyungc gamh nziex nor, naaiv se bux funx gorngv mbuo mv maaih cong-mengh. Weic zuqc mv maaih cong-mengh nyei mienh, mbuo mienh gorngv mienh hngongx mienh cingx daaih hnamv gorngv mv maaih haaix nyungc gamh nziex. Gengh zien ninh maaih camv nyungc benx gamh nziex nyei jauv. Fai maaih deix mbuo gamh nziex, mienh yaac gamh nziex, mv baac mbuo zungv mv jangx taux gorngv mienh haih gamh nziex. Haaix zanc mbuo mienh yietv haiz gamh nziex, mbuo ziouc haiz kouv. Gamh nziex nyei jauv haaix jangx nyau jienv mbuo, buang jienv mbuo nyei m'zing, buang jienv mbuo nyei m'normh, yaac aengx buang jienv mbuo nyei daamv, zoux bun mbuo haiz zoux haaix nyungc yaac kouv weic zuqc gamh nziex nyei jauv ndoh jienv mbuo. Mbuo yietv zuqc gamh nziex nyei jauv ndoh nor, haaix jangx benx zuiz-mienh nor, mbuo ziouc benx zuiz-mienh mi'aqv. M'jangc mienh se benx ndau wuov hec duqv gan naaiv nyungc jauv camv. Maaih ziex nzunc Saadaan ninh mbuox mbuo fai ninh bungx dongh wuov forng-cang bun mbuo nyei m'jangc dorn hnamv camv nyei jauv. Ninh haih zoux bun mbuo hnamv taux gorngv, se gorngv hnangv nor cuotv nor ni, se gorngv sic hnangv nor hnangv deix zoux. Se gorngv yie lorz mv duqv nyaanh ni, fai yie lorz mv baac mv duqv camv nyungc, yie zuqc hnangv haaix nor zoux. Liuz se gorngv maaih nyungc sic cuotv daaih, nyei auv-jueiv ni, oix zuqc hnangv haaix nor zoux, ninh mbuo hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor haih doh mingh wuov douc aqv. Liuz se gorngv yie butv haaix nyungc baengc daaih zorc mv longx ni, hnangv haaix nor zoux. Liuz se gorngv nyei saeng-eix zoux gau zoux mv mingh, ziang naaic njang nzengc mi'aqv, njiec gau buonv yaac mv duqv yietc norm aqv, yie hnangv haaix nor zoux. Fai se gorngv yie benx die, mv baac yie mv haih benx longx nyei die, mv haih zoux kuv die, nyungc yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Fai maaih deix hnamv gorngv, se gorngv yie haih benx, yie yiem haih benx ga'naaiv waaic, se waaic fangx nyei mienh, buoqc zaux mbai fai ni, buoqc hngongx fai ni, bueix jienv mv haih dongz fai ni, nyungc mbuo hnangv deix nor haih uix duqv mbuo nyei hmuangv doic beuv aqv. Liuz se gorngv yie mv maaih qaqv fai nyei qaqv nzengc, yie zuqc ndo wuov ziex nyungc zoux haeqv yie, yie hnangv haaix nor zoux. Liuz se gorngv yie maaih baengc fai yie yiem zuqc haaix ndau dongh waac zoux bun yie mv haih caux nyei m'sieqv dorn fai caux m'sieqv dorn nitv doic nyungc, yie zuqc hnangv haaix nor zoux? Liuz se gorngv maiv maaih haaix dauh a'hneiv yie, yaac maiv mienh taaih yie, yie zuqc hnangv haaix nor zoux? Liuz se gorngv buangh zuqc ca'bouc nyei sic, cie zong fai mbuo ganh niouv cie mingh ndortv kamx fai ndortv wuom fai hnangv mbuo zinh ndaangc nor mbuo zaqv liangx nyei ziangh hoc mbuo goix ndiangx, maaih deix ndiangx haih nauv ndapv zuqc mbuo, maaih deix mbuo mingh pai hauv, hauv haih biu daaih nzopv zuqc mbuo, fai ca'bouc piqv zaangh piqv zuqc mbuo ganh nyei zaux. Yie aengx hnangv haaix nor maaih maengc mingh wuov douc? Liuz se gorngv yie daic ni, hnangv haaix nor aqv? Weic naaiv maaih ziex nyungc dongh wuov m'jangc dorn gamh nziex nyei jauv ndoh jienv ninh mbuo nyei hnyouv, zoux bun ninh mbuo hnamv camv. Se gorngv ninh mbuo gamh nziex jiex ndaangc, ziouc zoux bun ninh mbuo haaix jangx zuqc wuonx jienv gamh nziex nyei loz-hmuangx gu'nyuoz. Ninh mbuo ziouc mangc mv buatc, yaac jangx mv taux gorngv Tin-Hungh mbenc ziangx ziex nyungc longx nyei jauv bun ninh, ninh la'kuqv mi'aqv, weic zuqc ninh gamh nziex nyei jauv naaic camv jiex ndaangc. Maaih deix oix mingh zoux gong, yaac nzauh heix dangh buangh zuqc mbuo nyei m'sieqv dorn maaih hieh hnyouv ni. Maaih ziex nyungc camv haic nyei jauv. Yie hnamv daaih se gorngv mbuo aengx tengx jienv hnamv, mbuo zungv aengx hnamv cuotv ziex nyungc dongh benx gamh nziex haic nyei sic. Mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Weic naaiv nor, mbuo zoux m'sieqv nyei mienh, mbuo mv zeiz kungx hnoi-hnoi zuov jienv ngopv ninh, mangc ninh zoux nyungc haiz mv horpc mbuo nyei hnyouv, mbuo gaanv jienv gorngv ninh. Ninh gorngv waac daaih haiz maiv nangc doix mbuo eix nyei jauv, mbuo ziouc oix zuov jienv baaic ninh nyei hmien, gorngv waac bun ninh mun, gorngv daaih bun mienh caux jienv meih mangc piex ninh. Mbuo nyei gong mbuo oix zuqc tengx ninh daux gaux, mbuo zuqc nzauh taux ninh nyei maengc, oix zuqc tengx beu ninh nyei maengc. Maaih deix mienh i hmuangv juangc jienv yiem, mv baac m'jangc dorn wuov dauh sin zaangc gauh maiv nangc henv. Mbuo gorngv sin tiqv mv wangc nyei mienh, maaih lamh mun maac aav dangh yaac naaiv mun aav dangh wuov mun. Hnangv naaic maaih deix mbuo gorngv taux mbuo mingh nziaauc nyei ziangh hoc haaix dauh yaac gorngv deng deng jorm, deng deng kuh nziaauc. Mv baac da'faanh maaih dauh m'jangc dorn hnamv gorngv, yie haiz mv siaaux aqv, yie haiz kouv haic, yie haiz maiv haih mingh, yie mv haih diev aqv. Hnangv nor naaic, ninh za'gengh maaih gamh nziex haic nyei hnyouv. Ziex nzunc ninh mbuo haiz jangx ninh mbuo nyei maengc hei, zoux haaix nyungc yaac mv haih zoux, zoux dangh yaac haiz jangx zoux mv taux dorngx, ziouc oix zuqc dingc njiec. Mienh muoz-doic aac, mbuo mv dungx hnamv gorngv m'jangc dorn naaic se qaqv henv, ziangh duqv gauh hlo gauh hlang mbuo, ninh mbuo nyei daamv yaac gauh hlo mbuo, ninh mbuo mv zuqc gamh nziex. Za'gengh zien maaih ziex nyungc ninh mbuo gamh nziex, mv baac ninh mv gorngv cuotv bun mbuo haiz. Mbuo zungv mv hiuv gorngv ninh mbuo gamh nziex haaix nyungc hnangv. Weic naaiv mbuo muangx ninh mbuo gorngv waac, mbuo ziouc haih samx duqv cuotv deix gorngv ninh gamh nziex haaix nyungc. Mbuo zoux ninh nyei m'sieqv dorn nyei mienh, mbuo zuqc maaih haih samx nyei wuov nyungc hnyouv, m'zing, m'normh, muangx ninh nyei waac-jaax, mangc ninh nyei eix leiz, mangc ninh nyei hmien, mbuo ziouc haih cai duqv cuotv deix gorngv ninh haiz gamh nziex nyei fai. Hnangv naaic maaih ziex dauh gamh nziex, mv baac ninh mbuo gamh nziex taux zungv maiv doic gorngv, mv benx gorngv, haiz nyei mv gorngv bun mienh haiz, mv oix gorngv bun mienh hiuv gorngv ninh mbuo haiz gamh nziex fai gamh nziex haaix nyungc. Hnangv naaic ndo nyei dorngx m'jangc dorn qiemx zuqc mienh orn ninh mbuo nyei hnyouv, qiemx zuqc mienh tengx bun ninh mbuo maaih hnyouv nyei qaqv, aengx haih zoux jienv gong mingh, aengx haih yiem jienv mingh goux jienv hmuangv doic, mbienx jienv auv-jueiv mingh. Mbuo oix zuqc maaih buonc tengx ninh mangc Ziouv nyei hnamv, mangc buatc yiem tin-dorngh wuov dauh Zaangc Diex ndongc haaix hnamv ninh. M'dauh Zaangc Diex ndongc haaix maaih qaqv, maaih hatc maaz, bun ninh mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux yiem gu'nguaaic lungh wuov dauh Ziouv benx ninh nyei Ziouv yaac benx cing-nzengc nyei Ziouv, benx bieqc hnyouv ninh, korv-lienh ninh, maaih hnyouv suonc, maaih hnyouv horh norh nyei wuov dauh Ziouv hnamv haic ninh. Dongh dauh Ziouv mv zeiz daan suonc hnangv, ninh nyei hatc maaz za'gengh hlo haic. Ninh haih zoux cuotv ziex nyungc dongh mbuo baamh mienh hnamv mv cuotv nyei. Weic naaiv mbuo zuqc maaih buonc tengx jienv ninh hnangv haaix nor daux gaux, weic haih tengx bun ninh za'gengh bieqc taux Ziouv nyei nza'hmien. Maaih deix ninh mbuo gamh nziex, ninh mbuo oix zungx jienv daamv zoux. Mv baac se gorngv mv maaih mienh yiem nqa'haav nqaang dengv jienv, bun ninh gaamv duqv zoux, bun ninh gaamv duqv gorngv, ninh ziouc maiv haih zoux, mv haih mingh, yaac mv haih gorngv. Mbuo jangx taux fu'jueiv kuv jang hoqc souv, kuv jang hoqc yangh jauv nyei ziangh hoc orqc, ninh mbuo gengh gamh nziex. Weic haaix diuc? Weic zuqc fu'jueiv naaic faix nyei cuotv seix daaih mingh haaix ndau domh mienh hlorpv ninh, bun ninh bueix jienv. Deix hnoi hlo deix bun ninh haih zueiz, ninh ganh zueiz jienv. Bueix caux zueiz se leih mv nangc go. Yiem yietc buonc orqc se mbuo nyei ndaamv-sin. Jiez sin daaih zueiz jienv, mv gaengh haiz gamh nziex. Mv baac yietv souv jiez sin naaic bun cing gorngv mbuo souv zaqc nyei jauv naaic ninh za'gengh hlang nyei haeqv zuqc ninh mingh. Ninh cingx daaih gamh nziex. Yietv souv jienv ninh nanv jienv ga'naaiv nor, ninh mv jangx zuqc aqv. Ninh haih mingh nyei. Mv baac da'faanh maaih mienh yietv gorngv haeqv ninh gangh mingh, fai ninh jangx zuqc gorngv ih zanc ninh souv jienv nor, ziouc haeqv ninh liemh zeih zueiz njiec. Weic naaiv mbuo mv dungx gorngv bun m'jangc mienh gangh. Mbuo zuqc gorngv bun ninh hiuv duqv gorngv ninh mingh duqv nyei, ninh zoux duqv nyei. Mbuo horpc zuqc gamh nziex nyei wuov dauh se benx gamh nziex Tin-Hungh. Weic zuqc mv dauh Tin-Hungh se maaih leiz dingc mienh nyei zuiz. Ninh haih liemh sin, liemh lingh wuonh zoi njiec deic nyuoqc duqv nyei. Naaiv se mbuo horpc zuqc gamh nziex wuov dauh Ziouv. Haaix zanc mbuo gamh nziex Ziouv, mbuo ziouc hingh jiex win-wangv. Mv baac da'faanh haaix zanc mbuo la'kuqv Ziouv mingh nor, mbuo ziouc haiz win-wangv hlo haic, gamh nziex haic. Mbuo gengh gamh nziex, maiv doic dongz, maiv doic caux mbuo nyei m'nqorngv. Mbuo gengh ndoqv jienv m'nqorngv diev, ndoqv jienv siouc, mv gunv hnangv haaix nor, mbuo ziouc laengz bun ninh duqv hingh. Weic naaiv mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh, mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh ganh beu jienv bun ninh buang zuqc seix hnyouv nyei sic, bun ninh duqv bungx nqoi yiem win-wangv nyei buoz-ndiev, bun ninh haih souv wuonv yaac yiem Ziouv nza'hmien. Liuz tov Tin-Hungh ganh mbenc nyungc-nyungc dongh ninh qiemx zuqc longc nyei, bun ninh maaih gaux. Liuz tov Tin-Hungh yaac dau mbuo nyei daux gaux nyei waac. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv buang waac njiec ninh nyei zeiv-fun zeiv-faqv, bun ninh zoux haaix nyungc bun ninh mv gamh nziex. Liuz bun ninh haih buangv hnyouv buangv eix dongh ninh maaih nyei. Tov Tin-Hungh ganh orn ninh hnyouv, liuz bun ninh za'gengh yiem Ziouv gu'nyuoz wuonv nyei. Tov yietc zungv dunh yunh nyei jauv weih gormx nzengc mbuo nyei m'jangc dorn, la'kuqv bungx nqoi ninh, zorqv ninh yiem gamh nziex nyei jauv bungx cuotv daaih. Mienh muoz-doic aac, mbuo oix longc ziangh hoc liuz aeqv, longc Ziouv nyei waac daux gaux weic mbuo nyei m'jangc dorn. Mbuo haih daux gaux ei jienv Ziouv nyei waac gorngv, yiem Ziouv nyei hnamv gu'nyuoz se mv maaih gamh nziex nyei jauv. Mv baac hnamv gu'nyuoz naaic se nzutv zunv nyungc-nyungc dunh yunh nzengc yiem naaic. Laaix mbuo hnamv mienh ziouc zorqv cuotv fai zunc cuotv gamh nziex nyei jauv. Gamh nziex nyei jauv se benx ndau waac zuqc dingc zuiz nyei jauv. Mbuo benx duqv bungx nqoi nyei mienh. Weic naaiv mbuo mv zuqc gamh nziex. Se gorngv haaix dauh gamh nziex, Ging-Sou gorngv, ninh corc mv gaengh maaih dunh yunh nyei hnamv. Liuz, mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh zoux bun mbuo nyei m'jangc dorn haih buangh dunh yunh nyei hnamv. Naaiv nyungc hnamv se yiem Ziouv gu'nyuoz hnangv. Haaix nyungc ninh gamh nziex, dongh waac hoic jienv ninh nyei hnyouv, hoic jienv ninh hnamv nyei jauv, zanc-zanc gan jienv daaih hoic ninh. Nyungc se mv zeiz yiem Singx Lingh, yaac mv zeiz yiem Ziouv daaih. Tov Tin-Hungh ganh tengx bun ninh maaih Ziouv nyei hnamv, haih gunv duqv ganh, bun ninh za'gengh haih goux longx ninh ganh nyei maengc. Mbuo yaac zuqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, zorqv nqoi gamh nziex nyei jauv, mv bun ninh daaih gunv mbuo nyei m'jangc dorn, mbuo nyei fu'jueiv, fai mbuo nyei haaix dauh dongh meih buatc fai meih jangx taux nyei wuov. Mbuo gunv gorngv ninh nyei mbuox cuotv daaih mbuox Ziouv. Liuz tov Ziouv nyei waac mingh gormx fai yiem buangv ninh nyei hnyouv nzengc, saamx buangv nzengc ninh nyei orv hlaangv, ninh nyei jaan, ninh nyei mbungv, ninh nyei norm-norm dorngx, maaih Ziouv nyei waac yiem buangv nzengc, bun Ziouv nyei hnamv weih jienv ninh, liuz hnangv yietc taux lui-houx lui-ndaauv nor zuqv njiec daaih buang jienv ninh nyei la'kuotv, buang jienv ninh nyei maengc. Liuz bun ninh dingc hnyouv gorngv mv maaih haaix nyungc haih zorqv ninh caux Tin-Hungh nyei hnamv bun nqoi. Bun ninh hiuv duqv gorngv nangh fai daic, buangh longx fai buangh ciouv, Ziouv nyei hnamv oix zanc caux ninh zanc-zanc juangc jienv yiem, mv haih leih nqoi yietc dangh. Liuz tov Tin-Hungh ganh tengx bun mbuo nyei m'jangc dorn a'hneiv yaac laengz zipv Ziouv nyei hnamv yiem buangv ninh nyei hnyouv, bun ninh yietc liuz maaih mueix, yietc liuz gaam, yietc liuz nzaaih, yietc liuz maiv haih zaamv. Tov Ziouv ganh nyei hatc maaz, dongh waac mv maaih haaix ndau nyei hatc maaz ndongc Ziouv nyei naaiv nyungc hatc maaz, yiem Ziouv nyei nza'hmien dapv buangv ninh nyei hnyouv nzengc weic bun ninh mv zuqc gamh nziex haaix nyungc. Liuz yiem ih hnoi, ih zanc, tov bungx nqoi ninh. Liuz yie mbuo yaac dengv Ziouv Yesu nyei mbuox weic mborqv waaic naaiv peng njongc, naaiv peng njongc bun ninh mbaang waaic nzengc, maiv longc haaix nyungc mv zeiz yiem Ziouv daaih nyei ga'naaiv. Nyungc-nyungc yie mbuo tov Ziouv bun yie mbuo haih maaih taaih Ziouv nyei hnyouv, daaih div jienv gamh nziex nyei hnyouv. Gorngv, Ziouv aac, tov meih njaaux bun ninh hiuv duqv gorngv ninh zuqc hnangv haaix nor gan jienv meih mingh, bun ninh haih gan jienv meih nyei zien leiz mingh. Tov meih njaaux ninh bun ninh haih gamh nziex meih, liuz bun ninh haih taaih meih nyei mengh, bun ninh mv zuqc gamh nziex, bun ninh a'hneiv gamh nziex Ziouv. Se gorngv Ziouv tengx mbuo, mv maaih haaix dauh baamh mienh haih zoux haaix nyungc bun mbuo. Tin-Hungh mbenc ziangx nyei kuv zingh nyeic, longx haic nyei ga'naaiv, Ziouv mbenc ziangx weic gamh nziex Ziouv nyei mienh. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo taaih Ziouv liuz mienh haih zoux haaix nyungc aqv, sueih meih, oix zoux haaix nyungc ziqc zuiz mienh yaac duqv, oix gorngv haaix nyungc waac daanc mienh yaac duqv, se maiv zeiz. Mv baac bun mbuo hiuv duqv gorngv zien-zien, se gorngv mbuo maaih hnyouv gamh nziex Ziouv, mbuo zoux sic mv gunv mienh buatc fai mv buatc, mbuo zungv oix zoux daaih hnangv jangx maaih mienh mangc jienv mbuo zoux nor, mbuo ziouc mv haih la'guaih zoux aqv. Hnangv naaic mbuo zuqc laengz zingh liuz aeqv, mbuo ganh yiem nyei ziangh hoc mbuo gorngv jienv mbuo nyei jangc dorn nyei mbuox gorngv, bun ninh henv, bun ninh mv gamh nziex, weic zuqc Ziouv ganh oix daaih tengx. Haaix norm dorngx horpc nyei Ziouv oix tengx ninh jaauv win. Ziouv ganh oix daaih njoux ninh. Ziouv ganh oix daaih winh ninh zoux nyei gong-buonc. Nyungc-nyungc dongh meih zoux horpc nyei jauv, Ziouv zungv oix orn daaih bun ninh yietc liuz yiem. Ziouv yaac mv bun ninh yiem waac zuqc aapv jienv nyei nyungc jauv fai zuqc nyungc jauv hoic jienv ninh, weic zuqc mbuo mv zuqc gamh nziex, mbuo ziouc mv zuqc zoux haaix nyungc nyei nouh. Gunv lungh muonz zanc buoz-njormh jiez sin, mbuo zungv oix a'hneiv njien-youh, maiv gamh nziex. Maaih Saadaan geh mienv, mv gunv ninh biu forng-cang daaih, yaac nzopv mv zuqc mbuo. Maaih haaix nyungc hieh goiv baengc daaih, yaac mv daaih taux mbuo. Lungh ndongc haaix hmuangx, orqv nyei yaac mv daaih nitv fatv mbuo. Fai lungh hnoi zanc maaih haaix nyungc wuonh baengc taux, yaac mv haih taux nitv fatv mbuo. Tov Ziouv nyei Singx Lingh yiem jienv ninh nyei gu'nguaaic. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx bun ninh maaih cong-mengh haih bieqc hnyouv, haih zaah duqv cuotv, haih mangc duqv buatc gorngv haaix nyungc se zien, haaix nyungc se jaav nyei. Bun ninh maaih lingh wuonh nyei maengc, dongh wuov gamh nziex Ziouv haic nyei wuov nyungc lingh wuonh nyei maengc. Ziouv oix tengx, Ziouv yaac oix muangx haiz. Tov Ziouv ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih leiz weic mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux. Mbuo daux gaux nyei ziangh hoc mv zuqc baeng jienv ninh daaih caux mbuo. Mbuo ganh lengc jeiv nyei daux gaux weic ninh. Tov Ziouv ganh tengx naaiv dauh m'jangc dorn, ceix fuqv bun ninh zoux nyei gong, ceix fuqv ninh hnamv nyei jauv. Ninh oix mingh nyei jauv-bouc ndongc haaix nyei go, Ziouv aac, meih mingh ndaangc meih dorh ninh, weic zuqc ninh benx meih nyei, hnangv yie benx meih nyei nor. Weic naaiv mbuo mv zuqc gamh nziex, weic zuqc Ziouv caux mbuo yiem. Ziouv oix longc ninh nyei mbiaauc jieqv buoz fai ninh nyei buoz-guai nanv jienv mbuo, ken jienv mbuo, beu jienv mbuo, hlorpv jienv mbuo. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo daux gaux nyei ziangh hoc bun mbuo sienx, bun mbuo dingc hnyouv gorngv Ziouv za'gengh oix ei jienv ninh nyei waac zoux. Ziouv yaac muangx haiz mbuo daux gaux nyei waac. Ziouv oix bun fin-mienh weih gormx gamh nziex ninh nyei mienh. Haaix dauh lorz ninh, Ziouv oix tengx wuov dauh. Ziouv caux mbuo yiem nor, mv gunv mbuo mingh haaix norm mbong, ndongc haaix gamh nziex, maaih janx-daic nyei mbong mbuo yaac mv gamh nziex, weic zuqc Ziouv caux mbuo yiem wuov. Ziouv benx mbuo nyei njang-laangc, benx mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux nyei wuov dauh. Tov Ziouv tengx jienv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Bun mbuo baengh orn nyei yiem liuz jiex hnoi mbuo buangh mbuo maanc aengx gorngv jiex oc. Tin-Hungh ceix fuqv. Hnamv meih, yie hnyouv gengh hnamv meih, mbuo nyei seix yie seix hnamv dorngc. Hnoi-hnoi yie gengh maaih meih, maaih meih yiem jienv yie sin hlen, maaih zuqc cau heix, maaih zuqc cau huaang. Haaix zanc dongh yie maaih kouv naanc, meih zanc-zanc goux yie ziangh maengc. Meih zien maaih hnyouv korv-lienh, weic zuqc meih maaih Ziouv nyei hnamv cingx daaih hnangv naaiv maaih hnyouv ziux goux. Hnangv naaiv cingx bun i hmuangv ziangh hoc maiv nyei zuqc hnangv, yaac oix jangx taux loz-hnoi zinh ndaangc. Mbuo nyei hnamv cingx daaih maaih haaix zanc oix zuqc hnamv doic, hnamv taux jiex seix. Zien hnamv dongh Ziouv bun daaih, mbuo dorh daaih siou jienv mbuo maengc. Hnamv se gauh jaaix jiex jiex, longx-longx hnamv, longx-longx cangv mangc gaax, hnamv daaih zien nyei oix zuqc gengh siou jienv. Hnangv naaiv cingx bun i hmuangv ziangh hoc maiv nyei zuqc hnangv, yaac oix jangx taux loz-hnoi zinh ndaangc. Mbuo nyei hnamv cingx daaih maaih haaix zanc oix zuqc hnamv doic, hnamv taux jiex seix. Zien hnamv dongh Ziouv bun daaih, mbuo dorh daaih siou jienv mbuo maengc. Hnamv se gauh jaaix jiex jiex, longx-longx hnamv, longx-longx cangv mangc gaax, hnamv daaih zien nyei oix zuqc gengh siou jienv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.